mwina ndikumazifunsa munthu Father ndikuyesesa kuti ndikhala unsintha tukhalidwe ofuna kumkonda Mulungu koma pali zina zake zimene zikundilepheretsa. Kodi simuli nokha abamboso chisomo chimozimozi. Kumafuna ndithu mtima wakuti ndikhale ndithu ntumikira Mulungu mmene akufunira ngati ne wansembe. Koma zichitochito zina ndi zina kumatilepheretsa. Tsiku la lero pamene tikufuna kugawana mawu amene achokera m'buku la Luntha chapter 13 verse 1 mpaka 9. Lelo la chisanu 14 November mu wiki ya 32 mchaka chino. Ndikufuna Ambuye akudalisani nonse. Tiyeni tipemphere. Ambuye Mulungu wamphamvu zonse, aliyense mwa ife mawa uno ali ndi zomulepheretsa zake. Pamene tikulingalira luntha limene inu mwatipasa, nzeru zimene inu mwatipatsa, tiloleni kuti polingalira mawuwa a tsiku la lero tizifunse, tizidzudzule ndikumati malo awawa amene akundikanikitsa kumuona Yesu, Ambuye mutimasule. Tikupempha zonsezi m'dzina la Yesu Kristu Ambuye athu. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Luntha mutu 13 ndime ya 1 mpaka 9 amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Francis Ekari Mame kuchokera ku Maria Mthandizi Woyera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo, mawu amuthenga uthenga wathu woyera kuchokera m'buku la Luka chapter 17 verse 26 mpaka verse 37. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Chisomo Kingsley, a Salesian of Don Bosco kuchokera ku Don Bosco Parish, Western Equatorial State, Diocese ya Tombora Yambio, mdziko la South Sudan. Mawu oyamba. Mawu ambuku la Luntha. Anthu onse okhala osadziwa Mulungu, kupusa kwawo nkwachibadwa. Anthu sadathe kumudziwa Iye uja amene alipo poona ntchito zake zokoma. Adalephera kuzindikira m'misiri poona ntchito zake. Koma moto, mphepo, mpweya opepuka, magulu anyenyezi, madzi othamanga kapena miyuni ya mumlengalenga, ndizo ankaziyesa milungu yolamulira dziko lapansi. Ngati zolengedwa zina ankaziyesa milungu chifukwa cha kukongola kwake, azindikire mmene mwini wake amaziposera, chifukwa mulengi wakukongola konseko ndi amene adazilenga. Ngati anthu anabadwa ndi mphamvu za zinthuzo ndi ntchito zake, amvetse mmene ozilenga wake amazipambanira pa mphamvu. Pajatu ukulu ndi ubwino wa zolengedwa umatithandiza kumvetsa za mmene alili mlengi wake. Komabe anthu oterewa kulakwa kwawo nkochepa, chifukwa mwina amangosokera pofunafuna Mulungu ndi kuyesa kumpeza. Pamene akukhala pakati pa ntchito zake, amazifufuzafufuza, kumakopeka ndi maonekedwe ake, popeza kuti zimene akuonazo zimakhala zokongoladi. Komabe anthu oterewa ngopalamula ndithu, chifukwa adalandira nzeru zokwanira zoti nkumvetsako zinthu zapansi panozi. Komabe sadathe kumudziwa mwansanga mwini wake wa zinthu zimenezi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Luka chapter 17 verse 26 mpaka verse 37. Monga momwe zidachitikira pa nthawi ya Nowa, zidzateronso pa nthawi ya Mwana wa Munthu. Masiku amenewo anthu ankangodya ndi kumwa,
ankakwatira ndi kumakwatiwa mpaka tsiku limene Nowa adalowa mchombo. Pamenepo chigumula chidafika nkuwaononga onse. Monga momwe zidachitikira pa nthawi ya Loti, anthu ankangodya ndi kumwa, ankagulitsana malonda, ankabyala mbewu, ankamanga nyumba, koma tsiku limene Loti adatuluka mSodomu, Mulungu adagwetsa moto ndi miyala yoyaka ya sulufule nkuwaononga onsewo. Zidzateronso pa tsiku limene Mwana wa Munthu adzaoneke. Tsiku limenelo amene ali padenga asadzatsike kukatenga katundu wake m'nyumba. Chimodzimodzinso amene ali kumunda asadzabwerere ku nyumba. Kumbukirani za mkazi wa Loti. Aliyense oyesa kudzisungira moyo wake adzawutaya, koma wautaya adzawusunga. Kunena zoona, usiku umenewo padzakhala anthu awiri pa bedi limodzi, mmodzi adzamtenga winayo nkumusiya. Azimayi awiri adzakhala akusinja pamodzi, mmodzi adzamtenga winayo nkumusiya. Anthu awiri adzakhala ali m'munda, mmodzi adzamtenga winayo nkumusiya. Apo ophunzira ake adamufunsa kuti, kodi zimenezi zidzachitikira kuti? Ambuye, Yesu adati, kumene kwafera chinthu, kumeneko kumasonkhana miphamba. Mthenga wa Ambuye. Yesu Kristu akuti, kumbukirani mkazi wa Loti. Zinatani kodi za mkazi wa Loti? Bible tonse tikulidziwa. Mkazi wa Loti anayang'ana kumbuyo. Ndipo mawu aluntha oyamba ndi amene funa kugwisa ntchito mawu uno. Mawu aja akutikumbutsa chani? Mawu aja akuti anthu onse okhala osadziwa Mulungu, kupusa kwawo nkwawo chibadwa. Umbuli wawo ndi wawo chibadwa. Kupusa kwawo ndiko kalendikali. Chifukwa chani? Chifukwa amalola zinthu zosiyana-siyana kuwapanga distract. Kapena kuti timalola zinthu zosiyana-siyana kutitseka maso okuti timuone bwino Mulungu. Anthuwo sadathe kumudziwa Iye uja amene ali popona ntchito zake zokoma adalephera kuzindikira m'Misiri poona ntchito zake. Mawu a Mulungu akutero. Takanika pakuona zintchito za Mulungu zimene watichitira Mulungu moyo mwathu, zatikanikitsa kuona kuti kodi Mulunguyu akutipangira zotani. Chifukwa chake tsiku la lero ndikufuna ndikuphunzitseni zinthu zingapo ndithu. Ndi zinthu zanji zimene zikumatitseka maso athu auzimu kutikanikitsa kumsata Mulungu maso kupanga zimene Mulungu akufuna. Choyambirira ndi tchimo. Ndewe ngati uli opusa mu uzimu, bwerani apa tigwirizane komanso timvere mawu a Mulungu limodzi. Kupusa mu mzimu tchimo. Baibulo likutiuza kuti aliyense amene ali ndi tchimo nasalilapa ndi zovuta kumuona Mulungu. Nangati munthu uli ndi tchimo aliyense mwa ife, ndi mauza a Khristu kuti wina aliyense mwa ife ali ndi machimo atatu. Pa machimo atatu amenewa pali limodzi limene timalikonda. Anthu ambiri even mukapita kolapa akuza ndinapsa mtima, ndinakangana ndi munthu, ndinatani, ndi tchimo limodzi limene langokhala ndi zochito zosiyana-siyana. Koma ambiri mwa ife machimo 5 atatu, koma pamakhala limodzi limene timalikonda kwambiri, limene ndithu ola alalike anthu chotani, ola bambo Chisomo ka bambo Damaseki ndi ansembe na onse amatithandiza ife, ola alalike chotani, timazuti ilili sindingalisiye ayi. Pamenepo ndi pamene Mulungu akufuna mumasulepo. Pamenepo ndi muzifunse, ineyo ingathewiko panda miseche, ndi misecheyo imene Mulungu afuna muisinthe. Ineyo ingathewiki opanda uhule, ine ndimauchula uhule, ena mata moyo wawo ujeni wachigololo, moyo onamiza akazanu, yayi tenti zichule mene zililimo. Ndi bwino uhule uja amene amakhala pa nseu usiku, kusiyana ndi uhule amene sakhala pa nseu koma kuchita zinthu zobisa. Chifukwa pa nseu timamuziwa, timamumvetsa, wapita amene ufachira umphawi, amene uja bolako tukunziwa, koma opsa kwambiri ndi uyo amene ali ndi mkazi ache, ndi mamuna wake, ndi ana ake, koma sakulemekeza banja wake. Ndi woyipisitsa uhule umene uja. Ndiye mahule amene mukundimvetsera pano ndapanga kale, tabwerani pafupi. Ifeyo suta afe tibwere pafupi. Ifeyo konda kumwa mosakhala bwino tibwere pafupi. Ife amiseche tibwere pafupi. Ife ansanje tibwere pafupi. Malamulo a Mulungu tukwadziwa, zifunseni.
kuti kodi ineyo ndipate pamene ndifuna mulungu andikhudze. Chachiwiri, mantha. Anthu ambiri akukanika kumva mawu a mulungu, akukanika kumva kuita ndi maitendo a mulungu chifukwa cha mantha. Ndikalandira Yesu mu mtima mwanga ndikumtumikira, ndiye kuti zonse zimazikonda ndizisiya mukuopa kuyenda ndi Yesu. Amene ali ndi Yesu mu boti la umoyo wake saopa ayi. Ndi muzizifunsa inuyo, chikundipangitsa ineyo mantha kuti ndisamalape kamozi pa mwezi ndi chani? Mukazifunsa muzapeza kuti pali kademoni kamene kakumangilirani. Chikundikanikitsa ineyo kuti ndisamapite kuchali chisande lililonse mu nthawi yabwino ndi chani? Pali kademoni kamene kakumangilirani. Mantha, demoni wa mantha amatikanikitsa ife kupanga zimene mulungu akufuna. Ndipo demoni wa mantha amakondano kuti ationetse zophweka. Mukawerenga Bible lanu, mtenga wa Yohane chapter 10 verse 27, Bible likuti nkhosa zanga zimamva mawu anga, ndikuzidziwa ndipo zimanditsata. Nkhosa za mulungu, ambuye mulungu akutuza kuti nkhosa zake akuzidziwa. Kodi inuyo ngati nkhosa ya mulungu mumamva mawu ake? Fundo yachitatu ndi kupanda chikhulupiriro, chimene chimabwera mukukayika. Akatolika ambiri ndi ndemwe nthawi zina aliyense amakhala ndi pachizungu kuti doubt, a lack of faith. Timapita kukalandira Eucharistia, kumaona nditu Eucharistia uja, koma ndi angati amene amamvetsetsadi kuti mu Eucharistia mudi Yesu Kristo alimo. Mukudziwa kuti pala anthu ena amachali chena amakhulupirira Eucharistia wathu moposanso ifenso ngati Akatolika. Ndi Akatolika ngati amene amadziwa kuti kodi ndikapita kolapira ndithudi mulungu chifukwa cha nsembe wa mapemphero ako komanso kundithandiza Yesu Kristo akhululuka machimo athu, ndi ochepa. Kukhala okayika. Ndipo m'Baibulo tipeza anthu ambirimbiri amene anakayika koma mulungu anaonetsa kuti muchikayiko inde chikhale chiyambi cha chikhulupiriro, osati mukhale mchikayiko mpaka nakalekale ayi. Inuyo mukapemphera, ineyo ndikapemphera, ndi mtima wonse ndithu ndimamvetsadi kuti mulungu wandiyankhadi. Lero ndifuna ndikuwuzeni pamene mukupemphera, muzipemphera ngati mulungu ayankha kale. Ambuye ndikufuna ntchito, ambuye zikomo pa ntchito imene mwandikonzera, muzalandira. Ndi chikhulupiriro. Yakobo chapter 1 verse 6, Bible ikutuza kuti ngati mukupempha, koma ngati mukupempha mukhulupirire osakhala ndi chikayiko ayi. Chifukwa munthu wokayika ali ngati mafunde apanyanja amagwedezeka. Munthu oteroyo asayembekezere kulandira chilichonse kuchokera kwa mulungu. Munthu oteroyo asayesere kuchilichonse kuchokera kwa mulungu. Mwezi wathawo ndi magrupu athu amene ndi mapanga ku Malawi, kunali mzimayi mmodzi amene amapemphera kupempha novena ya Jude Woyera. Anazandilembera testimony, Father zatheka, ndakhala ndikupemphera Father zatheka. Chasintha ndi chani? Chasintha ndi chimodzi chokha, anakhulupirira kuti ndikapempha izi mulungu andipasa. Mukumbukira mzimayi uja m'Baibulo? Anazati ndikangokhudza mkanjowo, ndi ambiri amene amakhudza mkanjo wa Yesu koma analibe chikhulupiriro. Koma iye anati ine ndikangokhudza mkanjowo zitheka. Ndaona anthu akuchiritsidwa ineyo ku kansa kuti ndikangolandira Eucharistia uwu, ndikhulupirira Eucharistia ndi wamphamvu kuposa mankhwala onse amene munthu adziko linanga ndipasa. Ndi chikhulupiriro mulungu amachiritsa. Pomalizira pachizungu akuti shame ndikuti manyazi. Palitu anthu ambiri akukanika kubwera na Yesu pafupi cha manyazi. Manyazi akuchokera kuti chifukwa cha tchimo lakale. Chifukwa chake mawu a mthenga woyera Baibulo likuti Yesu akutuza za mkazi wa Loti kuyang'ana mbuyo. Chiyambi cha manyazi chimakhala kuyang'ana mbuyo. Ineyo banja langa linatha sindingathe kutumikira mulungu. Andanana kuuzani. Ineyo ndinatukwana munthu basi ndingati tima ya kuli satana uja amene amakonda kuchitisa manyazi mzofoka zathu. Kumbukirani ngati tili mwa Yesu
kale lathu layiwalika. Ndiye kaya munataya mimba, Yesu atha kukhululukirani, mtumikireni. Kaya munapha, Yesu atha kukhululukirani, mtumikireni. Kaya munaba, Yesu atha kupala. Kaya mwakhala moyo wa uhulenda uchula uja, Yesu atha kukhululukirani, ndikuyambanso moyo watsopano. Zakale zatha, zakale zisakuchitiseni manyazi. Tsiku lokhala obadwa mwatsopano olandira Yesu ndi lerolo. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.